Gɔaa, a liak tekɛ Kuäär ni Kuoth, a liak wä Kuoth kɛ ɣöö cɛ kɔn nööŋ kä cäŋ in ŋuandiɛn rɛy ŋi̱i̱cä juɔkä min wɛɛrɛ wä kɔn ti gɔw lɔŋ ci kɔn kɛ liŋ. Wä kɔn kɛ wä nhiam cäŋ a ŋuandiɛn ɛmɛ ɛ cäŋ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Cɛ rɛ ni kɛ ni̱n in duɔth jɔk. Ɛ nyɔk banɛ dämandan min bi bɛ lat kɔn, banɛ jɛ moc kɛ baŋ. Dämandan ni Gatluak Kɔŋ la ruac kɛ kɔn bä ni wen. Banɛ kɛn juɔ̱ŋ ni jɔak a tini kɛn ci kɔn mi̱th ɛlɔ̱ŋ. Ɛn tɛɛ bɛ ben kä kɔn. Bɛ kɔn ben lat duɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱ nhial. Min ca gɔ̱ri nhial in nhiam kɛnɛ nhial in jɔak. Ɛ kɛnɛ nhial in nhiam kɛnɛ nhial in jɔak ni lat. Go̱o̱ri jɛ bä di̱t ɛmɛ bɛkɛt. Di̱t in tekɛ 126 kä bok ŋuɛ̈ni Adventist. Di̱t in la lar bɛ te nhial puɔ̱th ti bi diam. So bi kɔr dan guɔ̱r kɛɛl. I̱ yɔm mi jɛ thuɔ̱k kiɛdɛ. Bi dämanan bɛ cu ben bɛ kɔn cu bo̱o̱th kɛ pal kä bɛ cu rɛy ŋi̱i̱cä dan. Wanɛ kä di̱t. Bɛ te nhial puɔ̱th ti bi diam. Ɛ ruac mi ca lar kɛ nhök. Kɛ gua̱a̱th in ba kɔn jak gua̱a̱th in tin ba jak kɛ kɛn in nhial. Nhial puɔ̱th ti bi diam. Nhial puɔ̱th dee tin go̱r nɛ. Kɔc lɔcdɛ min ci kɔn diaal go̱o̱r. Kɛ liɛm nɛ jɛ bɛ kɔn puɔ̱th. Bɛ te nhial puɔ̱th ti bi diam. Wal diaal tin gɔw ba rɔ jɛ. Wi̱i̱ pɛm ni kɛnɛ rɛy lo̱li. Mi wa jɔw nhial in dili. Nhial puɔ̱th ti bi diam. Nhial puɔ̱th dee tin go̱r nɛ. Kɔc lɔcdɛ min ci kɔn diaal go̱r. Kɛ liɛm nɛ jɛ bɛ kɔn puɔ̱th. Bɛ te nhial puɔ̱th ti bi diam. A kuäär jäŋni kɔ ikɛ, jaŋni kɔ kɛ gɔw ɛn tɛmɛ. Ku riɛt ku ja̱a̱th kɛ kɔ. Nhial puɔ̱th ti bi diam. Nhial puɔ̱th dee tin go̱r nɛ. Kɔc lɔcdɛ min ci kɔn diaal go̱r. Kɛ liɛm nɛ jɛ bɛ kɔn puɔ̱th. Bɛ te nhial puɔ̱th ti bi diam. A duŋ dɛm kɛ ɛn walɛ. Min la nɛ duer kɔn ni nhiam Kuɔth. Ɛ cɔl nɛ ni Jesus pan. Nhial puɔ̱th ti bi diam. Nhial puɔ̱th dee tin go̱r nɛ. Kɔc lɔcdɛ min ci kɔn diaal go̱r. Kɛ liɛm nɛ jɛ bɛ kɔn puɔ̱th. Kɔc lɔcdɛ min ci kɔn diaal go̱r. Kɛ liɛm nɛ jɛ bɛ kɔn puɔ̱th. Gɔaa palä. Gɔaa ma gua̱n cuŋni. Lɔcdɛ tɛth gɔaa. Kɛ ŋäc kɛ jɛ ɣöö kɛ kɛn ni̱n in jɔak kɛ ti̱ti̱. Ŋa̱th kɛ jɛ gɔaa tin ɣöö bä kam yiëëdu. Min a nhial in jɔak in bikɛ bo̱th. Bo̱th kɔn diaal gɔaa tin. Liɛŋda kɛ riɛt ku. Kä bikɛ moc cɔp lɔaac gɔaa tin. Bo̱th kɔn ni ciaŋ rɛy lɛr kädu. Cot Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen. Gɔaa, a liak te Kuoth in ci kɔn cɔp cäŋ in ŋuandiɛn in walɛ. Cäŋ in ŋuandiɛn ni cäŋ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Rɛy ni̱n a juɔkä. Cäŋ mi gɔaa kɛ ɣöö dääk ni̱ni. rɛy lesson ŋädan bä lat kɔn in walɛ. Ɛ jɛn in liip kɔn kä jɛn in canɛ ŋa̱c ɣöö ci tuɔɔk kɛ gua̱a̱thidan. Ɛn ɣöö nhial ɛŋu lätdä mɔ. Kä ɛŋu ɛn ci tuɔɔk ni kä jaak. Kä ŋu liip kɔn ɛmɔ ɛn täämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ jɔk ɛmɛ. Kɔn duɔl in jɔk in ji̱ ŋäthkä ɛŋu liip kɔn ɛmɔ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ jɔk ɛmɛ. Kä ɛŋu ci tuɔɔk ɣɔn ni kɛ gua̱a̱th i̱dan. Kuoth cɛ rialikä ɣöö cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ cak kɛ ɣöö bɛ tekɛ ti bi lät rɛydiɛn. Cɛ ɣɔw cɛ cak kɛ ɣöö bɛ jak ɣöö bi raan cieŋ kä bi raan bɛ lät thi̱n. Nɔmɔ ɛ jɛn ta̱yɛ ci Kuoth rialikä nɔ rɛy cak. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kä cäŋ ɛ ŋuandiɛn. Kɛ cik ɛmɛ canɛ liŋ pan kä cäŋ ɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn ni pan. Ɛn ɣöö kɛ jɛn gua̱a̱th in jɔak ɛmɛ bi kɔn Kuoth in pal kɔn ɛ banɛ jɛ dhil ŋa̱c i̱ Kuoth ɛ mi̱th. Kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci ten pal kɛ cikɛ ŋuan. Duundɛ ɣöö kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ jɔak ɛmɛ bɛ dhil jɔɔc i̱ ba dhil pal ni Kuoth kɛl. Bi Kuoth la Kuoth nhial jɛn ba pal kiɛ ba pal gua̱n jiäkni. Nɛmɛ bɛ na cu jakä ɣöö ci bi cuɔ̱ŋ kä rɛw bi dhil cuɔ̱ŋ kä kui̱ kɛl in ca rialikä ɣöö bi dhil cuɔ̱ŋ thi̱n bi nɛ Kuɔth bikɛ dhil cuɔ̱ŋ la ɣöö pal kɛn Kuoth in cak nhial kɛnɛ piny. Ɛ jɛn ni canɛ liŋ ni pan kä cäŋ ɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɣöö ci kɔn tiɛm ɣöö ram ɛ banɛ pal ni jɛ ɛn banɛ luɔ̱nh ni jɛ ɣöö jɛn Kuoth Nhial. Kɛ ben dan kä cäŋ ɛ ŋuandiɛn ca lat i̱ nhial in nhiam kɛnɛ nhial in jɔak. Ŋäc kɔn nhial ɛŋu la lät ɛmɔ mi cɛ dɛm. Kä mi cɛ dɛm ɛŋu la lat kɛ mɔ. Ɛ ɣöö bi nhial bɛ dɛm bi na pur kɛ ɣöö bi bɛl bikɛ te wanɔ. Bi na liɛp kɛ ɣöö ba lip ni ɣöö bi nhial bɛ dɛm. Kɛ ɣöö ba mi̱th ba jek mi wä nhial ɛ dɛm kɛ ɣöö bɛ mun bɛ wac bi na piɛth. Nɔmɔ bi lɔc na thɛɛth kɛ ɣöö ci nhial dɛm kɛ ɣöö ba bɛl jek kiɛ ba mi̱eth jek. Nɔmɔ jɛn ɛ nhial a lät. Kä jɛn a la liɛp kɛ ɣöö ba ŋa̱c ɛ ɣöö bi nhial bɛ dhil dɛm. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɣöö gua̱th in ca rialikä kɛ ɣöö bi nhial ben thi̱n kiɛ bi nhial dɛm. Na te li̱p kä kɛ ɣöö liɛp kɛ jɛ bi nhial dhil ben kɛ ɣöö bɛ na luäk kɛ ɣöö bɛ na piɛth. Mi wä kɔn nhiam ɛŋu ci tuɔɔkɔ? Tëë ruac mi ca lat mi ca mar ɛ Joɛl kɛ gua̱a̱th ëëdan ɛn ɣöö bi nhial bɛ dhil dɛm. Nɛmɛ mi ci gök ni Joɛl ɛ mar ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ɛn ɣöö bi nhial bɛ te thi̱n. Kiɛ cɛ lat kɛ gua̱a̱th ëëdan ɛn ɣöö bi nhial bɛ te wanɔ. Kualɛ kui̱c David mi ti kɛ la̱a̱c. Dee kɔ luäk. Ji̱n i̱di? Boŋo. Kä Joɛl cio̱kä 2, bɛth 21. Okay. Wä 24. Ŋu cɛ lar kɔn? Gɔaa, cio̱kä 2 bɛth 21 wä 24 ruac in ca lat thi̱n jɛ nɛ. Cɛ lar nɛnɛ. Jɛn i̱ cu dual mun a lɔcdu tɛth kɛ kui̱ kä tin di̱t tin ji̱ Kuoth kɛ la̱t. Kä cuarɛ dual ley duaar kɛ ɣöö ci tɔ̱rɛ a tɔ̱ɔ̱c kɛ wal. Kä ci jiɛn dee kɛn kui̱r. a ci bɛl ŋuan. A lɔcdun tɛth yɛn ji̱ Dhayɔn. Ɛ lɔcdun tɛth kɛ Kuoth Nhial in la Kuothdun. Kɛ ɣöö cɛ yɛ moc kɛ nhial ɛ la cuɔ̱ɔ̱ŋdun. Kä cɛ yɛ wuɔ̱c nhial jɔam kɛnɛ nhial ruëël ce̱tkɛ mëë wänkɛ. Gua̱a̱th kɔam bɛɛl bikɛ thia̱a̱ŋ kä bi thɛk thia̱a̱ŋ kɛ kɔaŋ kɛnɛ liɛɛr. Amen. Amen. Ruacɛ mɛ latdɛ Kuoth Nhial kɛ thok go̱kɛ ni Joɛl. Ɛn ɣöö bi nhial bɛ dhil dɛm kä gua̱th diaal ɛn kɛ ɣöö mun mi ken nhial mi ken ɛ dɛm. A kɔn a nɛn ɣöö la tëëkɛ kɔk kiɛ tëëkɛ puɔl. Duŋni ɣöö mi ci nhial dɛm la kɔcɛ bɛ gua̱th diaal i̱ kɔn tëë ci rɔ lɛp bɛ kɛ di̱i̱r. Kɛ bi mun bɛ kɔc kä bi nɛy diaal bi lɔcdiɛn tɛth. Mi ni mun bɔ bɛ cu gɔaa kɛ ɣöö bɛ cua mun mi kɔc kɔc kä bi nɛy tin go̱r kɛ la̱t kɛnɛ nɛy diaal ɛn go̱r kɛ mi̱th bi lɔcdiɛn cu tɛth. Kɛ ɣöö ci gua̱a̱th ben kɛ ɣöö bi mi̱eth bɛ te wanɔ. Ɛ jɛn kulɛ tiɛm kɔn nɔ ɛn ɣöö la ŋɔaani diaal mi ci nhial mi cɛ dɛm. La ŋɔaani diaal lɔcdiɛn ɛ tɛth. Bi na lɔcdiɛn tɛth bi ley bi lɔcdiɛn tɛth. Mɛni mun puɔ̱nydɛ bɔ bi lɔcdɛ tɛth kɛ ɣöö bɛ cua mun mi ci kɔc kɛ ɣöö bi pi̱w bikɛ cu ja̱ rɛydɛ. Bi leth ɛ leth kɛ jɛ bɛ cua mi gɔaa. Nɛmɛ ɛ jɛn nɛ ci gök ni Joɛl ɛ kulɛ mar ɛn kualɛ latdɛ kä Lat Jaakni cio̱k 2. Bɛth 1 wä kä 4. Ɛŋu cɛ lat ɔ? Kä Lat Jaakni cio̱k 2 kä bɛth 1 wä kä bɛth 4diɛn. Ɛ gɔaa kä cio̱k 2 bɛth 1 wä kä bɛth 4. Ca kɔn la duɔ̱ɔ̱r gua̱a̱th mɛ. Cɛ lar ɛn ɣöö ni cɛ ni kä mëë cäŋ ni̱ni jiɛn dhieec cop. Cɛ dee kɛn diaal gua̱th kɛl. Ni ɛn gua̱th ɛmɔ cu jɔw kɛ pɛr kä nhial mi ce̱tkɛ puɔ̱t jɔm i̱ di̱i̱t. Kä cuɛ duel in nyuur kɛ thi̱n thiɛŋ kɛɛliw. Kä cu ti ce̱tkɛ bo̱l maac jɔɔc kä kɛ. Cukɛ rɔ dɛɛk kä wuɔ̱thkiɛn kɛn diaal. Kä cu kɛn diaal thia̱a̱ŋ kɛ yieen gɔ̱a̱rä rɔ. Kä cukɛ ruac kɛ thuk ti kɔ̱kiɛn kɛ lua̱ŋ in ji̱ yiëë ka̱mkɛ. Amen. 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 Ɛŋu ci tuɔɔkɔ kä jaak? Jaak kɛ gua̱a̱th ëë ti Yecu thi̱n, mëë jäl kɛ kɛɛl kɛ Yecu. Thilɛ mi lät kɛnɛ mi jɔc kä ɣöö mi nyoth ɣöö ti mi dee kɛn ɛ la̱t. Kɛ ɣöö ti Yecu kɛɛl kɛ kɛ. Kɛ ɣöö mëë tekɛ kɛɛl kɛ Yecu, lɛ ramɛ ni ŋäcdɛ kiɛ nhɔk ramɛ ni go̱o̱r ramɛ ni mɛ dee ɛ jekɔ. Nan cärkiɛn ɛ jɛn ëë ku Yecu kɛ lɛ ŋi̱i̱c kɛ jɛ. Kɛ ɣöö bikɛ thuɔ̱k ŋa̱c. Mëë tekɛ kɛɛl kɛ Yecu, thilɛ mi nyuɔth ɣöö tëë mi dee kɛn ɛ la̱t, dee kɛn ɛ luäŋ kɛ lätni. Ëë Yecu mëë kukɛ lɛ ŋi̱eec, kɛ ɣöö ti Yecu kɛɛl kɛ kɛ. Duŋni ɣöö mëë ci Yecu jɛ jiɛɛn, mëë jiɛɛn Yecu kä kɛ, cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö kua liɛp ɛn ŋuɔ̱ɔ̱m. Kua liɛp ɛn wanɛ mɛ, kɛ ɣöö bi nhial in jɔak kiɛ Yiëë Kuɔth bɛ ben kä yɛ. Kɛ ɣöö bi wee wä ben, bia ruac ɛmɛ bia cu da̱a̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ ji̱n i̱ ci ben tuɔɔk kɛ kɔr mëë ci Yecu jiɛɛn. Mëë ci Yecu jiɛɛn kɛ kɔr ni̱ni ti jiɛɛn da̱ŋ dhieec kiɛ kɔr ni̱ni jiɛɛn dhieec. Kɛ kɔr ni̱ni jiɛɛn dhieec cu Yiëë ben kä jaak. Mëë ci Yecu wä nhial ce̱tkɛ mëë cɛ la̱rkä ɛn ɣöö liɛp ɛn gua̱a̱mɛ. Mɛn mëë ci Yiëë cɛ ben. Mëë ci Yecu ben inɔ, ci kɛn cu tɛth piny kɛ ɣöö ba ruac kɛn ŋɔaani diaal dee kɔn tëë ca la̱t kɛ Yecu kɛ ni jiɛɛn. Kɛ ɣöö bi kɛn kɛ wä cuɔ̱p rɛy wa kɛɛliw. Jɛ ruac tëë ca ba̱ny jaak ɛn ɛmɔ. Kɛ mëë liip kɛn Yiëë Kuɔth. Cukɛ liɛp bitkä kɛ ɣöö liip kɛn Yiëë kɛ ɣöö bɛ ben kä kɛ. Mëë ci Yiëë ben kä kɛ, Ɛ jɛn yiëth duɔl kɛ piny. Cukɛ cu ro̱ŋ kɛ Yiëë Kuɔth. Yiëë Kuɔth cu däkä kɛ diaal gua̱thnikiɛn diaal ëë tekɛ thi̱n. Kä ramɔ känɛ ramɔ. Kä cu ramɔ cu ruac kɛ thok in dɔ̱diɛn. Ko ci Yiëë cɛ ro̱ŋ kä kɛ. Dämɛ jɛn ɛ ŋi̱i̱c kɔn kä ɣöö ɛŋu la lät ɛmɔ ɛn Yiëë Kuɔth mi cɛ ben kä nɛɛkɛ kiɛ cɛ ben kä duɔl Kuɔth. Ɛŋu la nyuuth ɛna ce̱tkɛ mɔ la nhial mi cɛ dɛm. Ɛŋu la la̱tkɛ mɔ thi̱n? Ɛ lɔc nath ɛ tɛth kä la lät ɛ la̱tkɛ ko ci nhial cɛ dɛm. Ɛ jɛn ëë ci tuɔɔk kä ja̱a̱kä dämɔ. Kɛ cäŋ in nhiam ëë wukɛ ruac Kuɔth tuɔɔk kɛ jɛ. Cua nɛy ti 300 cua kä buɔ̱ɔ̱ny kiɛ cukɛ rɔ mat kɛ kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ. Mi ken kɛn ɛmɛ la̱t kɛ mi ken Yiëë Kuɔth ni ben kä kɛ. Kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ cukɛ nɛy ti 300 cu kɛn kɛ buɔ̱ɔ̱ny kiɛ cukɛ rɔ mat kɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn ɛ lät Yiëë ɛ kɔn kɛ ɣöö ɛŋu la nyuth ɛna ɛn Yiëë. Mi ri kɔn rɔ kä 41, wänä kä 47. Ɛŋu cɛ nyɔk ɛ mɛt kɔn? Kä cuɔ kɔn kɛɛl David. Kɔn kɛɛl. Okay, 41 wänä kä 47. Okay. 41 kä jɛ lät jaŋ ni ciök rɛw ciɛ jɛn. Kä cua nɛy ti ca ruacdɛ nhɔk lak. Kä cua nɛy ti bath dhɔrä da̱ŋ diɔ̱k mat kɛ ɛn cäŋ ɛmɔ. Kä cua lo̱ckiɛn la̱th ŋi̱i̱cä jaakni kɛnɛ matdiɛn kɛ mi̱eth kɛɛl kɛnɛ pal. Kä cu dual ben kɛnɛ diaal kɛ ɣöö cua ti ga̱a̱c kɛ naath kɛnɛ nyuuthni ti ŋuan latdɛ jaak Yecu. Kä cu nɛy diaal tëë ci ŋa̱th te kɛɛl. Kä cukɛ ŋɔakiɛn diaal nyuak kɛɛl kä la kɛn nyinkiɛn a kɔk kä bi kɛn kɛ dääk kä nɛy diaal ce̱tkɛ min go̱o̱r raan. Kä ni ciaŋ la duɔl kɛ rɔ̱ rɛy luaak Kuɔth. Kä cam kɛ mi̱thkiɛn ciëënikiɛn la mi̱thkɛ kɛ tɛth lɔaac kɛnɛ kɔ̱c lɔaac. Kä liakɛ Kuoth kä jɛ kɛ tɛth lɔaac nɛɛni diaal. Kä ni ciaŋ la kuäär ni Kuoth ka rɛɛp kɛ nɛy ti ca kɛn. Amen, amen, amen. Nɛmɛ ɛ cɛ dee ci tuɔɔk kɛ kɔr gua̱th mëë ci Yiëë in rɛl rɔɔdɛ mëë cɛ ben kä jaak. Cu mi ken tuɔɔk kä kɛ kɛ gua̱a̱th ëë ti kɛ nyuur kɛ ken Yiëë Kuɔth ni ben. Cu ben tuɔɔk kɛ mëë ci Yiëë mëë cɛ ben kɛ jɛn gua̱a̱th ëë lip kɛn Yiëë thukä. Cu nyuaak mi thil kä kɛn ɛ wen cu rɔ yo̱ mat thi̱n. Kä cu kɛn cu rɛy te rɛy luaak Kuɔth ko pal kɛn Kuoth ni ciaŋ. Wa nɛy tëë kɔn tëë pal kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan. Kɛ nɛy ti kuɔr wi̱c jɛ naŋ rɛw. Tëë nyuur gua̱a̱th kɛl kä pal Kuoth kɛɛl. Duŋni ɣöö mëë ci Yiëë cɛ ben kä kɛ rɛy gua̱th ëë tekɛ thi̱n. Cuakɛ rep kɛ nɛy ti bath dhɔr da̱ŋ diɔ̱k. Cukɛ rɔ̱diɛn mat kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ mëë ci Yiëë ben ca ruac Kuɔth ca lat. Ku nath mi di̱i̱t rɔɔdɛ rep kɛ ɣöö ci Yiëë in lip kɛnɛ cɛ ben kä kɛ cɛ kɛ bo̱th kɛ latdiɛn kɛ thuk Kuɔth thok gɔw. Nɛmɛ ɛ jɛn ëë ci tuɔɔk ni kɛ gua̱a̱th ëë nhiam. Ɛ jɛn ëë lip ja̱a̱kɛ ëë ca la̱r kɛ Kuäär Yecu bia dhil liɛp. Mɛni mi ci Yiëë rɛl rɔɔdɛ cɛ ben kä yɛ. Nɛmɛ bä kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ jakä mɛ jɛn ɛ lip kɔnɛ. Ɛ jɛn ɛ lip kɔnɛ ko bi gua̱a̱th dhil ben ko bi Yiëë in jak bi dhil ben. Ko banɛ thuk Kuɔth ti gɔw banɛ kɛ lat. Ce̱tkɛ mɔ lat kɔn ɛn täämɛ kɛ Yiëë ɛn te kɔnɛ. Ko bi nhial in jak in lip kɔn ben Yecu Kritho. Kɔn ɛ ben jek mi wä gua̱a̱th in jak mi wä ben. Ko banɛ thuk Kuɔth ti gɔw banɛ kɛ cu lat. Ce̱tkɛ mëë lat kɛ gua̱a̱th ëëdan ce̱tkɛ mëë tekɛ rɛy riɛk. Kɛ gua̱a̱th ëë cakɛ ba̱ny piny cikɛ cu te rɛy riɛk mi di̱i̱t kɛ go̱o̱rkɛ kɛ. Kɛ ɣöö go̱o̱rkɛ näkdiɛn rɛy gua̱th ëë tekɛ thi̱n. Ɛ kumɛ mëë te kɛɛl. Cakɛ pen kɛ ɣöö bäkɛ ruac Kuɔth lat, jɛn ɛ wä kɛnɛ lat ɣöö ci nɛy bi liŋ ni ruac raan kä ruac Kuɔth. Nɛmɛ ɛ jɛn ëë ŋi̱i̱cä kä kɔn kä ɣöö ɛŋu la lät ɛmɔ nhial ɛ jak. Ci jaak cikɛ cu buɔ̱m mëë tekɛ kä Jerusalem, cikɛ ruac Kuɔth ci kɛnɛ cu lat kɛ buɔ̱m, kä ci kɛnɛ cu lat ro̱ŋ ɛ thil dual. Cäŋni mëë go̱rä kɛ, cäŋni mëë cakɛ näk bä rɛy ruac Kuɔth ëë tekɛ thi̱n. Kɛn kɛ dual, kä kɛn kɛnɛ päl kɛ ɣöö tekɛ rɛy ri̱ŋni. Ci kɛnɛ lat kɛ buɔ̱m min ci Yiëë ɛ ka̱m kɛ. Mɛn kɔn bä kɛ gua̱a̱th ɛ jak ɛmɛ. Kɛ ɣöö bi gua̱a̱th dhil ben ɣöö ba ji̱ ŋäthkɛ bakɛ dhil cieŋ ɛ jiäk. Kɛ ɣöö bakɛ dhil cieŋ ɛ jiäk. Bi nɛy tin ji̱ ŋäthkä bikɛ dhil cuɔ̱ŋ ɛ bum, ɛ cäŋ bikɛ li̱w. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ jak ɛmɛ bi kɛn liɛp kɛ ɣöö bikɛ thuɔ̱k, bi kɛn ɛ dhil ŋäth, bikɛ te rɛy thukä. Mëë rɛy kɔr ɔ, ɛŋu ca lat ɔ kä cio̱k 4, kä Lät Ja̱a̱ŋ cio̱k 4, kä bɛ̈th 4? Ɛŋu cɛ tiɛm kɔn ɔ? Bɛ̈th 4 ɛ jɛn ɛnɛ. Jɛn ɛ kä cu nɛy ti ŋuan tëë ci ruac liŋ ŋa̱th, kä cu pekdiɛn a ba dhɔr da̱ŋ dhieec. Amen. Ɛn ruac ëë ca thöp ɛ ja̱a̱k nɛy diaal ëë ci liŋ cukɛ ŋa̱th, kä cu kɛn ɛ ba dhɔr da̱ŋ dhieec. Nɔmɔ a jɛ la̱t in lät Yiëë, kɛ ɣöö Yiëë lɛtdɛ rɛy nɛɛni kɛ, kä cɔɔl ɛ naath ni ciaŋ kɛ cäŋ kɛ cäŋ i̱ bɛr cäŋ. Kɛ ɣöö cɔɔl ɛ naath kɛ ɣöö ba Kuoth in thuɔ̱k ba jɛ ben, ba jɛ ben pal. A jɛ la̱t in lät Yiëë kɛ ɣöö cɔɔl ɛ naath kɛ ɣöö nɛy tin ŋa̱th kä liŋ a ruacdɛ wa ci pekdiɛn cɛ bath dhɔrɛ da̱ŋ dhieec. Nɛmɛ ɛ jɛn ɛ lät Yiëë kɛ ɣöö cɔɔl ɛ naath ni ciaŋ kɛ ɣöö ɛ thil cäŋ no̱o̱ŋ ɛ naath rɛy Kuɔth. Nɛmɛ ɛ la̱t mi di̱i̱t. Kä jɛn ɛ liip kɔnɛ, kä jɛn la ŋa̱thdan kɔnɛ i̱ diaal ɛn liɛp kɛ Kuäär Yecu kɛ ɣöö bi Yiëë bɛ kɔn bo̱th kɛ la rieni. Ce̱tkɛ mɔ mi däm nhial na cua te ŋa̱th kɛ ɣöö ba ŋäth ɣöö nhial cɛ dɛm ba kuay ba kɛ dhil jek. Ti ba piɛth kɛ gua̱a̱th bä ben ɔ kä ba mi̱eth ba dhil jek. Lɔ na teth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci nhial cɛ dɛm. Mɛni mi ci Yiëë cɛ ben kä kɔn bä bi lɔcdan tɛth kɛ ɣöö banɛ lät diaal ti gɔw banɛ kɛ la̱t. Mi rep kɔr ɣöö wä nhiam, kä Lät Ja̱a̱ŋ cio̱k 6 bɛ̈th 7. Ɛŋu cɛ nyɔk ɛ tiɛm kɔn kɛ ɣöö ɛŋu la ŋa̱thdan ɔ? Kä cio̱k 6 bɛ̈th 7. Jɛn ɛn. Jɛn kä cu ruac Kuɔth wä kɛ wä nhiam. Kä cu pek ji̱ kɔaar Yecu rɔ rep ɛlɔ̱ŋ rɛy Jerusalem. Kä cu bo̱o̱th palä ti ŋuan tekɛ ŋa̱th. Amen. Ɛŋu la lät ɛmɔ ɛn Yiëë Kuɔth mi cɛ ben kä nɛɛkɛ kiɛ kä ji̱ ŋäthkä? Ɣöö la ruac Kuɔth in go̱o̱rkɛ kiɛ go̱o̱r Kuoth ɛ bi cop gua̱a̱thdɛ la wëë kɛ wä nhiam. Ce̱tkɛ mëë ci tuɔɔk ni kä jaak mëë ci Yiëë ben kä kɛ. Ci ruac Kuɔth cɛ cop mi rëë bä rɔ. Kä cupɛ gua̱th mi kɛn cop. Jaak cikɛ cu wä kɛ ɣöö lat kɛ ruac Kuɔth ku kɛn ɛ cu tuɔŋni kä Jerusalem. Kɛ wä ni rɛy wi̱i̱ni diaal in kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö ci Yiëë Kuɔth cɛ ben kä kɛ. Ɛn Yiëë ɛ cum ɛn cum na kä lä na ruac gua̱ndan ɛn lëëp kɔnɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn ɛ ci tuɔɔk ni kä jaak ɛn ɣöö cu ruac Kuɔth ɛ wee wä kɛ wä nhiam kä cu pek ji̱ kɔaar Yecu rɔ rep ɛlɔ̱ŋ kä Jerusalem. Ɛn nɛmɛ ɛ jɛn ɛ ci tuɔɔk kɔn ɛmɔ kä Jerusalem. Kɛ ci ruac Kuɔth cu wee bä piethɛ. Cu nɛy diaal tëë kɔn tëë te kä Jerusalem kɛnɛ nɛy tëë thieekä kä cu ŋa̱thdiɛn kɛ Kuoth cu rɔ cu rep. Kɛ ɣöö ci ruac Kuɔth cɛ cop kä kɛ kiɛ cɛ rɔɔdɛ rep. Nɛmɛ ɛ jɛn ɛ lät yiëë kɔn. Ɛ ŋot bä wä nhiam kä cio̱kä 34. Cɛ kɔn nyɔk ɛmɛ rep ɛ kɔn bä kɛ ɣöö ɛŋu ci tuɔɔkɔ. Kä cio̱kä 34. Ɛ jɛn ɛnɛ. Täämɛ cu nɛy tëë ca riaw dɔɔr wäkɛ mi lat kɛ ruac Kuɔth gua̱thni diaal tin cikɛ wä thi̱n. Kumɛ mëë pen ruac Kuɔth kä ɣöö dee ruac Kuɔth wä nhiam. Kɛ ɣöö jaak mëë tekɛ ni kä Jerusalem ca kɛ cieŋ a jiäk. Ca kɛ näk kä ca kɛ riaw dɔɔr. Mɛn ji̱ ŋäthkä diaal ëë kɔn bä ca lo̱k kɛn ɣöö ba ruac Kuɔth ba lat. Tuni ɣöö cieŋni mëë ca na joc. Ɛ ca jaak ca kɛ cieŋ a jiäk. Ken ruac Kuɔth ken ɛ cuɔ̱ŋ, cu ŋot kɛ mi rep ni rɔɔdɛ. Cu ruac Kuɔth cu ŋot kɛ mi rep rɔɔdɛ. Cieŋni mëë ca na däk kä piny, ca na riaw. Cu Kuoth ŋot bä tëë kɛɛl kɛ nɛɛkɛ. Kɛ lat kɛ thuk Kuɔth gɔw. Cu Yiëë ŋot kɛ mi lɛtdɛ. Kɛ lat kɛ ruac Kuɔth. Kɛ bɛ ŋot kɛ mi ti na rɛy ŋäthkä. Kä lat kɛ thuk Kuɔth gɔw. Cieŋni mëë ti ciaŋ ëë cäŋ na ɛ Rom bec. Cieŋni mëë tëë thi̱n. Kän na cuɔ̱ŋ kä ruac Kuɔth. Cu Yiëë Kuɔth cu ŋot kɛ mi lɛtdɛ. Kɛ ŋotdɛ wekɛ mi cɔɔl ɛ naath. Nɛmɛ jɛn lat ëë ci Yiëë Kuɔth ɛ lat kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan. Kɛ ɣöö cu nɛy tëë ca riaw dɔɔr wekɛ mi lat kɛ ruac Kuɔth. Guäthni diaal ëë tekɛ thi̱n. Guäth ëë ca kɛ la̱th thi̱n kiɛ ca kɛ riaw thi̱n. Kän kɛ wä biɛt kɛ ɣöö ci ciaŋ jiääk ci di̱t. Cukɛ ŋot kɛ ɣöö lat kɛn ruac Kuɔth. Cu Kuoth ŋot kɛ mi luäkä kɛ kɛ ɣöö lat ruacdɛ kɛ ɣöö cupɛ jɛ rɛy lo̱cni nath kɛ ɣöö ba ruac Kuɔth ba jɛ liŋ. Cu na ŋot kɛ mi ŋäth naath nɛmɛ ruac mi di̱i̱t. Mi bec bec. Mi dee kɔn a ŋa̱c ɛn ɣöö Yiëë Kuɔth mi tëë kɛɛl kɛ ji̱. Ɛŋu mi dee i̱ la̱t? Dee i̱ biɛt kiɛ dee i̱ ŋot kɛ mi ruac ji̱? Ɛ jɛn Yiëë mi cɛ ben tëë kɛ nɛɛkɛ. So ci dee ŋot kɛ mi ruac ji̱ kiɛ ci dee biɛt baaŋ dee i̱ wee rɛy ɣɔaa kiɛ dee i̱ ruac Kuɔth dee i̱ la̱t. Ɛ cäŋ ni mi ti riɛk thi̱n ci dee dual kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ ɛn Kuoth ɛn pali. Jɛn Kuoth ɛn cak nhial kɛnɛ piny. Ce̱tkɛ mëë ci ja̱a̱k ci kɛn a ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn Kuoth ɛ pal kɛnɛ. Ci raan jɛn Kuoth in cak nhial kɛnɛ piny. Cikɛ cu tɛth piny cäŋ ni mëë ti riɛk thi̱n kɛn kɛn dual kɛ naath. Cikɛ go̱r jɛ bikɛ ruac Kuɔth bi kɛn a la̱t. Kä cio̱kä 9 bɛth 31. Cɛ kɔn rɛp bä kɛ ruac mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Jɛn ɛnɛ. Jɛn kɛn ɔ cu duel Kuɔth kɛɛliw kä Judia kɛ Galili kɛnɛ Samaria tekɛ mal kä cuɛ cieŋ rɛy luthä kua̱r ni Kuoth kä buɔ̱m kɛ jɛ ɛ yiëë in gɔaa rɛl rɔ kä cuɛ rɔ rɛp. Amen. Amen. Nɛmɛ jɛn Kuoth a lät kɛnɛ kɛ. Kɛ ɣöö ci duɔl Kuɔth ëë te kä Juda kɛ Galili kɛ Samaria kɛɛliw cäŋ ni mëë ben ciaŋ. Cukɛ rɔ jek i̱ tekɛ rɛy malä kɛ ɣöö tekɛ kɛɛl kɛ Kuoth. Kä ti Yiëë Kuɔth kɛɛl kɛ kɛ. Cikɛ rɔ jek cäŋ ni mëë ti riɛk thi̱n. Cikɛ rɔ jek ala ɣöö tekɛ rɛy malkä. Ci kɛn gui̱ni ciaŋ ëë ci tuɔɔk ëë caŋ kɛ kumɛ röm mëëdan. Cikɛ cieŋ rɛy malä rɛy wi̱i̱nikiɛn diaal ëë tekɛ thi̱n. Wa cu te ni rɛy luthä rɛy kua̱r ni Kuoth. Kä buɔ̱mɛ kɛ Yiëë in rɛl rɔɔdɛ. Bum Kuoth kɛ rɛy ciaŋ jiääk ëë tekɛ thi̱n. Bum Kuoth kɛ thi̱n kä cieŋ kɛ rɛy malkä. Nɛmɛ ɛ jɛn Yiëë Kuɔth ɛmɛ luäkɛ ëë bumkɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan. Nɔmɔ ɛ jɛn bi kɔn ɛ ti̱i̱t ɛn nɔmɔ ɣöö Yiëë Kuɔth mi tëëkɛ ji̱ ɛŋu la lätdɛ mɔ? Ɛŋu la luäkɛ ji̱ mɔ? Mi rɛp kɔrɔ kä Kä Jemɛth cio̱k 5, bɛth 7 kɛnɛ bɛth 8. Ɛŋu cɛ lat kɔn? Ɛ jɛn ɛnɛ. Jɛn kɛ kui̱ ɛmɔ dämaari liɛpɛ kɛ biɛt. Amäni cäŋ in bi ben kɛ Kuäär ni Yecu. Nɛnɛ jɛ lip pi̱i̱th kakä. Ciek bɛɛl tin cɛ pi̱i̱th muun. Bɛ kɛ lip idä. Amäni mi ci nhial in jol kɛnɛ nhial in jɔak dɛm. Amäni yɛn bä. Liɛpɛ biɛtdä. Buɔ̱m lo̱ckun kɛ ɣöö ci ben Kua̱r ni Yecu thia̱k. Cua rɔ gɔny kamdun dämaari kɛ ɣöö ca yɛ bi luk nɛnɛ jɛ te kuäär luɔk cuŋä thok thiɛk. Amen. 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 Ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ca tiɛm kɔn Jemɛth ɛn ɣöö ɛ liɛpnɛ kɛ biɛt. Amäni cäŋ in bi ben kɛ Kuäär ni Yecu. Nɛnɛ jɛ lip pi̱i̱th kakä bɛl tin cɛ pi̱i̱th muun. Bɛ kɛ lip biɛtdä amäni mi ci nhial in jol kɛnɛ nhial in jɔak dɛm. Ti kɔn ŋa̱c mi naan ɣöö ja̱a̱k mëë tekɛ kɛɛl kɛ Kuäär Yecu. Thilɛ min lät kɛnɛ cikɛ biɛt. Min mëë ci Kuäär Yecu jiɛɛn cɛ kɛ jiök ɛ liɛpɛ. Liɛpɛ biɛtkä. Bi cum ala Yiëë Kuɔth bi dhil ben kä yɛ. Kɛ bi wee ben bia ŋäc kiɛ ruaacni kä ti bia kɛ la̱t nɛy diaal. Mëë ci Yiëë Kuɔth mëë cɛ ben ja̱a̱k cikɛ ka̱c raar cikɛ ruac Kuɔth ci kɛn ɛ wä thök. Ɛmɛni gua̱n kakä bä kualɛ la̱t kɔn ɛ ɣöö la lipi kɛ biɛt. Kɛ ɣöö la nhial lipi rɛy kakädu. Bi liɛp kɛ biɛt ɛmɛni mi ci nhial cɛ dɛm. Kɛ ɣöö bi kulɛ wä piɛth. Ɛ jɛn ci Jemɛth ɛ tiɛm kɔn ɛ ɣöö bi dhil liɛp kɛ biɛt. Ɛmɛni cäŋ in bi ben kɛ Kuäär ni Yecu. Nɛnɛ jɛ liɛp pi̱i̱th kakä ciek bɛɛl nyinikɛ tin cɛ pi̱i̱th muun. Kä bɛ kɛ liɛp biɛtdä ɛmɛni mi ci nhial in jol kɛnɛ nhial in jɔak dɛm. Nɛmɛ ɛ jɛ lat ɛn ci Kuäär Yecu ɛ ba̱ny kɔn. Ɣöö banɛ dhil liɛp biɛtkä. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ jɔak ɛmɛ. Nyuthɛ kɔn ɣöö kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ jɔak ɛmɛ banɛ dhil liɛp kɛ biɛt. Kɛ ɣöö bi gua̱a̱th dhil ben kɛ ɣöö bi Yiëë gua̱a̱ndan bɛ dhil ben kä kɔn. Bɛ däk wi̱i̱dan cikɛ mëë cɛ tuɔɔk kä ja̱a̱k. Kɛ banɛ wä rɛy ɣɔaa kɛɛliw. Ci kɔn bi lɛ dual kɛ ŋuɔ̱t tin ba yuɔr piny. In go̱k kɛ gua̱n kacä kɛn ley. Ci kɔn bi lɛ dual kɛ jɛ kɛ jɛn gua̱th in jak ɛmɛ. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ ɣöö kɛ gua̱th in jak ba cäŋ lɔ̱ŋkä ba jɛ gɛr. Kä mi wa jɛ gɛr bi nɛy tin ŋa̱th kɛ thuɔ̱k tin pal kɛ Kuäär ni Kuoth bikɛ cuɔ̱ŋ rɛy thukä. Kɛ ɣöö cikɛ cäŋ lɔ̱ŋkä bi päl, bikɛ cäŋ lɔ̱ŋä bi kɛn ɛ guɔ̱ɔ̱r. Kɔn dhil liɛp kɛ biɛt ɛmɛni mi ci Kuäär Yecu cɛ ben. Cikɛ mɛ raan ɛ pi̱th rɛy kakä ki lip bɛl kɛ rɛy kakädɛ la lipɛ ɛmɛni mi ci cäŋ ŋäriɛn cɛ tuɔɔk. Mɛni mi ci bɛl cikɛ ciek. La lipɛ kɛ lipɛ bɛl kɛ ɛn cɛ pi̱th ɛmɛni mi ci gua̱a̱th ŋer cɛ ben. Nyɛr kua kɔn jiök ɔ ɛmɛni yɛn bä liɛpɛ biɛtdä. Buɔ̱mɛ lo̱ckun kɛ ɣöö ci ben Kuäär cɛ thia̱k. Cäŋ bi kɔn te rɛy riŋni. Cäŋ banɛ cuuc bä rɛy ɣɔaa mɛ. Banɛ te kɛ ti bɛc bɛɛc di jɛ kɔn kɛ banɛ dhil liɛp kɛ biɛt. Mɛni mi ci Kuäär Yecu cɛ ben. Banɛ lo̱c kɔn dhil bup kɛ ɣöö ti kɔn kɛ kɛn mi bi kɔn ben kɛn. Ɛn ni liɛmni Kuäär ni Yecu kɛ lo̱c ti buay buay, kɛ lo̱c ti tɛth, kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱th ɛn banɛ gɔɔy Kuɔth banɛ jɛ ben jek. Ce̱tkɛ mëë ca ja̱a̱k jiök i̱ liɛpɛ kɛ biɛt, mɛni mi wä Yiëë wä ben kä yiëë. Banɛ dhil liɛp bä kɛ biɛt, mɛni mi wä Kuäär Yecu wä ben kiɛ nhial jiak mi wä dɛm kä kɔn. Kɛ banɛ dhil liɛp kɛ biɛt. Kɛ banɛ thukɔ thukɔ banɛ kɛ dhil lat ɛ thil dual. Banɛ kɛ lat kɛ buɔ̱m, kɛ banɛ kɛ lat kɛ tɛth lɔaac. Ɛn ni buɔ̱m ni ro̱o̱dan cikɛ mɛ ci tuɔɔk ɛnɔ kä ja̱a̱k kɛ gua̱a̱th ëëdan. Nɛ bɛ jɛn ni ca mar ɛnɔ kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan ɣöö ba thukɔ thukɔ ba kɛ dhil lat. Ba kɛ lat nɛy diaal. Ɣöö bi gua̱a̱th in jak bɛ cu ben ɛnɔ. Nɛmɛ dee go̱o̱ri dee kɔn cuɔ̱ŋ ɛnɔ. Banɛ rɔ wä rep kɛ buɔ̱ŋni kɛ gua̱a̱th in tɔ̱diɛn ko ci gua̱a̱rdan cɛ wä. Nhɔakä jɛ ɣöö banɛ Dhɛkaria cio̱kä 4 bɛth 6 kɛnɛ Dhɛkaria cio̱kä 10 bɛth 1 kɛ Ɣöcia cio̱kä 6 bɛth 3. Banɛ kɛ wä rep kɛ kuën. Mɛni mi tëëkɛ buɔ̱ŋ kɔ̱kiɛn ti ka̱n baar. Banɛ kɛ wä kuɛn mɛni buɔ̱ŋ diaal in canɛ kuɛn. Banɛ kɛ wä nyɔk mi guic kɔn kɛ ŋu ci tuɔɔk ɣɔn i̱ kɛ gua̱a̱th ëëdan. Jaak mëë ci Yiëë Kuɔth mëë cɛ ben kä kɛ kä cäŋ in nhiam mëëdan. Cua nɛy ti ŋuan cua kɛ buɔ̱ɔ̱ny kɛ jɛn cäŋ in nhiam mëëdan. Kɛ cäŋ ji̱ naŋ dhieec mëë ci Yiëë mëë cɛ ben. Cu buɔ̱m mi di̱i̱t kiɛ lua̱ŋ mi di̱i̱t cu ben kä nɛy diaal kɛ kɔn tëë cieŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan. Cu ruac Kuɔth cu lat ɛ thil dual kɛnɛ cu lat kɛ buɔ̱m. Kɛ cäŋ kɛ Kuoth kɛ cua rep kɛ nɛy ti ŋuan. Ti pal kɛ Kuoth kiɛ ti ri̱i̱t ro̱o̱diɛn. Ko bo̱o̱th Yiëë Kuɔth kɛ ɛn liɛmnɛ kɛ biɛt cikɛ mɛ gua̱n kakä la bɛl ka liipɛ kɛ biɛt. Mɛni mi ci gua̱a̱th ŋer kiɛ ci nhial nhiam kiɛ nhial jak cɛ dɛm. Banɛ dhil liɛp bä kɛ biɛt bä mɛni mi ci Kuäär Yecu cɛ ben kä kɔn. So dee lat inɔ ko Kuoth in la kɔn kɛ bo̱o̱th kɛ yiëëdɛ. Banɛ wä kä wä banɛ kɛ wä kuɛn nyɔk ko bi kɔn cuɔp luaac bi kɔn wä jek. Mi tëëkɛ mi cä bɛl banɛ luɔc kä Baibol ko banɛ jɛ wä kuɛn. Ŋu ca lat ko banɛ cuɔp luaac banɛ jɛ wä jek. Nhɔakä jɛ dee cuɔ̱ŋ inɔ banɛ pal. Lɔcda tɛth gua̱a̱ra ko ci ɣä ŋi̱eec kɛ rietku. Gua̱di̱n ciɛ gɔɔyda. Nhökdu kɔk kɛnɛ kɔc lɔcdu nɛy. Kä mi nɛy yiëëdu gua̱di̱n ko bä bo̱th kɛ lat yɛn ikuk. Kuoth kɔn diaal gua̱di̱n ko bi kam yiëëdu. Min la nhial in jɔak liim nɛy ɛ gua̱di̱n. Cikɛ mi ci lät kä jaak kɛ gua̱a̱th ëëdan. Jaak cikɛ liɛp. Mɛni mi ci yiëëdu. Mi rɛl rɔɔdɛ gua̱di̱n mɛni mi ci ben kä kɛ. Cikɛ ruacdu cu lat rɛy gua̱th i̱ tekɛ thi̱n. Kä cɛ cu cop wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Mɛni kɔn bä bakɛ yiëëdu. Min jɔak kiɛ nhial in jɔak bakɛ jɛ dhil liep. Kɛ bakɛ ruacdu bakɛ jɛ cuɔ̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Bo̱th kɔn diaal wä nhiam ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen.